Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, hóbor olla entezar goródde bái ókkol? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 1 tarík, 12 mac, 2025. Aijja onorár samne aiccí hóbor loi. Israile Gazar mazé de asé kemikel wala bom ókkol mari Gazar musolmanoré dóngco gorér. Ek to Gazar musolman hána hái no fariyóre mori zargói, dusra biyaram óiyore dabai gorí no fari mori zargói, tesara zor diyóre faní uçí górot tái no farer, gura gura thambu, rifujir kemp banai táikke de héçe faní uçér, ki búkkor zala cóibo, ki fanír zala cóibo, náki thándar zala cóibo, náki Israilor bumbari gorá íntun basa cóibo. Hoto kisímma perecani Gazar musolmanor uore ór. Gazar musolmanor honó foranor honó geranti nái, foranor honó dam nái. Hone hotúrot morer, hoóikka morer, keéngorí morer, iínor honó hísab nái. Yárbaade zai Israilor bodmaci Siriyat mazé de asé, ziyán Gulan Háit asé, Gulan Háit yáçe de asé, Siriyan musolman ókkol asé, hítarar uore bumbari gorér. Siriyat mazé ammattu Gulan Háit ziyán Israilor kobzat mazé asé, hítara ohomane guccár mazé tái no fari. Kessú kessú maincé hátiyar loi dóiye, hátiyar dóijje, hátiyar híin loi de asé Israilor foujor uore hámela goijje. Ehón Israile de asé elzam lagadde hondilla, añár uore hóde Siriyar hókumote añárar uore hóde guli salaiyé. Ehón añárattú tadarat gorí saiyum, zodi hókumote zodi ki añárar uore guli salaiyé de óile, añára Siriyar hókumotoré hámela goijjum. En hoi kulle am dóñk der. Siriyar hókumot loi Israilor hókumot loi milaiya iín uggúa bái bái. Siriyar hókumot, nuwa hókumot boinne de Julani musolmanor nam di Israil loi mili, Amerikar loi miliyóre Siriya ganoré 11 dinor mazé kobza gorí, Bacharul Asad age raza accíl de ítare decóttun niyalai di félaiyóre Siriyar zagagín Israiloré gosái di baade yó honó cántit nái, yá fura Siriyare kobza goijjúm, mariyúm, iín añárar zaga, añárar bafdadar dinna zaga, en hoi hoi de asé dóñk diyóre Siriyar hókumotoré elzam ókkol lagar. Táke maribálla rasta ne foida ófon. Israilor aró bodmaci kiyán hoódde tákile, ziyán Folostinor West Bank ziyán asé, West Bankor mazé yó beca beci zaga zobin ókkol bumbari goríyóre zaga háli goré, iínoré de asé Israile kobza gorér. Zendilla Gazat mazé manúic ókkolóre ogona dóri loi zagói, ar mare, gór-duar báñgi kobza gorí lor, héndilla fúbuhú Gazar dóilla West Bankor mazé yó Israilor hókumote, Israilor fouj ókkole West Bank ó kobza gorér. Yárbaade zai Lebanonor hókumotoré bar bar hoór, toré 2 mac thaim diyí, 3 mac thaim diyí, 1 mac thaim diyí, bar bar thaim ókkol di diyóre, hoódde hondilla Hezbollah guruf zibá asé íbaré tui hótom gorí de, noóile selendar gorába, zodi nogoródde óile tor uore añára hámela goijjúm hoiyóre, héndilla beca beci bumbari ókkol ó gorér. Toi Lebanonor hókumot de asé Israilor dhula bóiya, Lebanonor hókumote Hezbollah gurufóre saf der, tuáñra tái no faribá, tuáñra de asé hátiyar tuáñrattú eri diya foribó, en hoi Hezbollah gurufóre saf der. Hezbollah gurufe de asé hotá ekkán hoór, añára musolman, aziya Israilor hotát mazé aiyóre zodi ki añárattún hátiyar fela forer hoilé, duniyar mazé musolmanor nam diyóre kiyólla táka forer? Israilor Yúdi boni zogói tuáñra, en hoói de asé Hezbollah gurufór lidar ókkole de asé Lebanonor hókumotóre hoór. Montor, Lebanonor hókumot toóin thiañ háiya de gúc háiya Israil loi miliyóre de asé Hezbollah gurufóre hótom goríbolla buli bórpur kucíc gorér. Yárbaade Venezuela hoóde yián ekkán musólman dec, yiánor mazé becá-becí tel tákonor zoriya, becá-becí tel ókkol de asé oinno oinno dec ókkolóre besi faranor zoriya Amerikaye de asé bórpur nozor diyóre de asé Venezuela yíanoré kobza goríbolla, noóile hókumot bodoli felibólla bórpur kucícot mazé accíl. Ehón de asé kucíc gorát mazé kamiyab ódde yían dehá zar. Venezuelar mazé zedún niki airport ókkol asé, iínoré de asé Amerikaye kobza goijjé, háwaye kobza goijjé de yían buzá giyé, zana giyé. Fura duniyairé Amerikar Donald Trumpe hoór, Venezuela hoóde dec yíanot mazé honó decóttun pelein aiyó nofaribóu, honó decót pelein zaiyó nofaribóu. Peleinor de asé ziyán niki network asé, network yían de asé Amerikaye kobza gorí felaiyé, honó decóttun pelein aiyó nofaribóu, ar honó decót zaiyó nofaribóu hoói de asé elanó goijjé ar zaitiyó noder. Hondilla bodmaci, kiyólla en hoódde tákile Folostinor Gazar musólmanor ikká sáat diyóre ítararé modot goijjé de yíanolla buli Israil edde Amerikaye de asé Venezuelaré sairó dhahottún gíri dóriyoré airportoré kobza goijjé de yían zana zar. Hétolla, ó báiyain, musólman dec eduggún tákonor baabudiyó, kintu musólman dece musólman decoré saat nodedde hétolla, aziya ekkán ekkán dec ókkol de asé, Yúdi Amerika ókkole, Israil Amerikaye de asé, musólman dec ókkol ekkán ekkán gorí gorí siriyal bai siriyal hótom goríbolla buli bórpur kucícor mazé asé. Musólmanor ikká Irane awaz tulér, Irane de asé bórpur honíkkar hotá nofúniyoré powerful dinottú din bonedde yían dehá zar, dinke din, dinottú din Irane mizail ókkol banai banai test gorér, ar de asé etom bom ókkol bana duniyairé dehái hái, dehái dehái banar, honíkkar hotá nomani en hoói de asé nize banar, ar de asé banaiyóre dehár. Ar de asé endilla etom bom ókkol banar, mizail ókkol banai, iín de asé test gorér, test goré de kessú mizail ókkol uor mikká fuçar, ar kessú de asé etom bom ókkol meçir bútore fuçar. E fuçonor zoriya Iran hoódde zaga yíanot mazé zominor nise faní fuai zonor zoriya Iranor mazé faní loiyóre becá becí dukkót, becá becí perecani hálatot mazé. Ar ziyán niki karon banaito de héndilla dhoóñr dhoóñr sora ókkolóre de asé bañdíyore faní zari goríyore karon banaito de híno.